ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó. Yián tó uggwá RFA hoó de uggwá midiyar ekkán hóbor. Uttú lekédde drug bebsa goré ókkol, iriwa drug bebsa, oboidó bebsa goré de smuggler 11 zonoré Bangladecór Coast Guard fulice dóijje, ítarar fúañti faiyé de 750 bag simit. Buijjó né? 11 zon smuggler fulice dóijje, Bangladecór fulice ítararé, ítarattú faiyé de 750, mani 750, 750 bori simit. Buijjó né? Ín loi dóri ítararé dóijje hoódde Bangladecór fulice, buijjó né? Ítararé dóri óre asé kanuni karwai gorí ítarar loi. Te dehá zadde ín tó hono Mog no, Sammayo no, ín tó bekkún Ruáingga fálla héen lage mottí. Ruáingga óile de Bangali loi miyai zoi óit fare. Te hotá hoitám saidde, bazi ókkol, endilla bokto ibár maze uddá zodi Ruáingga koum thiañ loi besa zar hoilé, ín bekkún thiañ di di goradde, ín thiañ lla buli goradde. Tará hoóiyo fare, Moge Ruáinggare genocide goijjé yó, gorér ó, muúmikká aró genocide goríbar, genocide goríbar Allah Allah asé diba, ódde Mog koum. Ruáinggare ítara ódde age zaiyó Ruáinggare genocide gorít fare kiyólla, Ruáinggar bútore ettefakiyot aijjó foida no. Ettefakiyot zeto bosór ettefak ói no fare Ruáingga koum, toto bosór fán e Mog íne Ruáinggare genocide gorát táibo. Tala hoóidde muúmikká e Mog íne genocide gorí fare endilla Allah Allah asé. Tar baade yó nizor koume buzí fari baade yó endilla court, mane duniyar dhoóñr dhoóñr high level, top levelor courtor maze Ruáinggar genocide case solodde októr maze uddúa e Mog bage caincagiri goredde, thiañ loi besa de Ruáingga koum. Ín afsusor hotá, ín hará hoitám. Ín de añára Ruáingga zubanor maze mesal hoó de, fañra bot beçar, boinna bot beçar fañra ceçó no uçé hoó de, auzubillahi minash shaitan. Hotá endilla ói giyé. Engori aijja edún Ruáinggar buzí ókkole Ruáinggar mani mastor báiyain, alem ulama báiyain, murubbi ókkol nizor koumore buzái di. Ín de ki hoitám, dum malom mai feca goijjé man bazi ókkol ín ki? Endilla boktór maze dóke Mog bagi caincagiri. Yá ki? 750 bori simit hoódde, targara de Mog bagiri. Smuggler íni. Bana íni, bana simit no. Ítara ódde dana bebsa gore. Mog bagiye ín ódde dana bebsa gora bad ódde. Te ítara hono bekkín fade no fare. Kissú kissú thiañ lalsi, lalsi ín gore de. Tóile ín ítarattú na koumi gairot asé, na Islami gairot asé. Manúic ínottú. Añí tolla barbar hoi de, endilla manúic, oboidó bebsa gore de manúic ín, dhahait, sur dhahait, ínottú hono dórmo nai. Íne hono dórmo no sine. Nam de, ze dórmo óibo goi, nam de, zara musolman óile yó, ítattú hono dórmo nai. Ende zubane hoó de. Oinno dórmo ola óile yó, ítattú hono dórmo nai. Kintu zubane añí folana e dórmo mani hoó de. Endilla zin smuggler gore manúic. Ín manúic, ínottú hono zat dórmo nai. Buzón né? Te hoitám mone hoó de fura Ruáingga koumore bazi ókkol endilla golot kam ekkán no goijjó na, bazi ókkol no goijjó na. Wokto ibá loi no goijjó. Tuáñra ín Mog bagire bolai dór fanor. Buijjó né? Ar dháwat tuáñrar bol donor zoriya Ruáinggare genocide gore, zulum gore dekór. Ín bekkún sobob tuáñra. Ín bekkún sobob nizor koum. Buijjó né báiyain? Ekkán Allaré dhoraiyó, buijjó né? Musolman kuwalottú etolla hoó for dua. Beçi ibá o koumore uskai diyóre Ruáinggare zulum gorai dua. E hínor fura ibá. Aib no goijjó né, bazi ókkol, buijjó né? Ín eri uskai diyóre British ókkolore Ruáingga koumore zulum gorai di. Ín military ókkolor banaiya gula ókkol media ín, hotá buijjó né? Ibá ki hoitó sádde hoiba na, añí onora baittá gorí buzai di. Aungji zomanar maze dhahait, Aungji zomanar maze dhahait hoó for de, Ruáinggalla bóle ín dhahait. Aungji zomanar maze Ruáinggar mujahid accíl de, Ruáinggar mujahidinore surrender gorai. Aungjittú moksod accíl de Ruáinggare Ruáingga hoi manibar moksod no. Aungjir moksod de goijjé de ki hoi zano né, Ruáinggar hátiyar dóijje de fari lami zogói. Ei Ruáingga Aungji zomanar maze mujahid party, Ruáinggar mujahid party re ítara surrender gorar somot maze mujahid ókkole bóle demand raikké de añárar koumor nam Ruáingga hoi diya foribo. Te Aungji hoó de halas Ruáingga hoile Ruáingga, Ruáingga hoile Ruáingga buli tuáñra hátiyar surrender gorí felo, lena ca goró. En hoiyére Aungji de asé ítara ziyán hoiye yían loi Ruáinggare Ruáingga hoiyére de asé surrender gorí felaiyé. Zeto hátiyar dháli felaiyé, te nam de Aungjire wada goijjé de Ruáinggare Ruáingga hoi dibo hoiyére wa. Yían ebbe habos fana sáte asé, yían añí fori sai yére, online or maze uthíl yían. Aungji mujahidinore surrender goródde yían ebbere kanuni lekkíl. Kiyólla, surrender ende mujahidin ende mela mari surrender no gore. Habos fana sáte surrender goijjé, Ruáinggare Ruáingga hoi mainné. Lekin ine horuwai goródde wa. Toi mainné de ekkán hotá asé, hábos yián zodi kúla tamakar muúntu goittó, noóile oinno honó ekkán dec loiyóre gabá gorí goittó, íne misá, ei, ujúta misá tórai no faittó. E dhahañt ókkole, dúkabaz ókkole dúkabazi gorí no faittó. Honó ekkán dec loi gabá gorí goittó, kúla tamakar muúntu zai goittó, hári no faittó. Ei tará, yá yus, koumoré sók bandi diyé, koum yá héddur salak no accíl. Te Aung Gyi r hótara gura de asé, itará gorí félaiye, kánda gorí félaiye. Aung Gyi ttu erada accíl de Rohingyare, Rohingya hók goi, ze hoibo hók goi, age kánda gorí félai. Hátiyar dóri yá lamai féla foré. Ei hísabe hoi mainné de hoódde. Te nam yián, Rohingya hoi mainné, Rohingya hoi asé, radio ttu Rohingyar hóbor, Rohingya duan maze, ín hoóde, Aung Gyi ye erada rakíye de goijjíl de. Ere ekkán hotá hoiyé. Arekkán hotá hoóde ki zano né? Hoóde ítara Rohingya hoiyóre manileyó, Aung Gyi arekkán hotá hoiyé de asé. Hoóde endilla añárar Bormar kanun mozin, Sinar border enti asé de manúic ín, Sinar ekuli asé, manúic ín ekuli asé, Chinese ókkol. Te ítarar giyammá leká asé Chinese koum buliyóre. Endilla Thailand or border mazé ekuli asé Cang, ekuli asé Cang. Thailand or Cang koum, Cang koum. Cang ekuli asé, ekuli asé. Border hañsá loi. Ítara to de Cang buli hoiyóre de asé, ítarar giyammá leká asé. Te endilla Indiar border mazé, Indiar giyar enti yó de asé, ítarar endilla leká asé, Indiar nui hoiyóre ítarar leká asé. Bormar enenga ta óiliyo. Endilla Bangladecor de címale zin asé, ín ó de Bangali ókkol Bangladecor ekuli asé, ekuli asé. Ei ya, hondilla cótinna hotá. Ekuli asé. Tóile ítarare de Bangali hoiyóre, mi mane engan ta hoiyóre Bangali, ítarar koumor nam. Tó ítarar koum Chinese, ítarar koumor nam Cang, ítarar koumor nam Indian. Endilla, endilla hoóde ítara hé, de Bormar kanun e mozin de ítarare hín gorí giyé de. Hín añárar kanun héndilla. Te ítara Rohingya hoilé yián ekkán tará mon mani nam. Te ítarare surrender goríbar erada loiyóre Aung Gyi ye surrender goráiye de. Ítara hondilla hátiyar dujja bani lamai félar moksod loi. En hoódde, hotá buijjó né? Te en hoódde. Ín añára hono dito mone hoi diyé de no. Hátiyar dóriya no tákok, ítarar partir bútore to mujahid no tákok, ítarar hondilla surrender gorái félaiyóre, añára to mone endilla endilla goijjum, en hoiyóre goijjíl en hoódde. Arekkán radio maze kiya goríbolla, Rohingya zubanor maze diye hoódde yián bóle, hoóde ítara zendilla Aung Gyi mainné, yar age Bangali accíl, yar age hoóde Rohingyare Rohingya, 1962 maze de asé giyan accíl. Ítara yar age yó radio ttu, Borma radio ttu de asé, India ókkole India zubanor maze hóbor hoi de asé, endilla Cina ókkole Cina zubanor maze hóbor hoi de asé, endilla oinno oinno din koum ókkole de sitte buinne, nenganda buinne, ítara zubanor maze, ítara radio maze hóbor hoi dibar kuñi accíl. Héndilla ítara de maze Bangladecor ekuli Bangali ókkol asé, ekuli Bangali ókkol ín, te ítara de maze koumor nam Rohingya bodoli diye hísabe, te ítara Bangali no hoiyóre Rohingyar hoiyóre hoi giyé de. Zendilla Aung Gyi hoi giyé, tuáñrar loi wada goijjé, tuáñra ziyán Rohingya só koumor nam yián diyó, hoi de, e mozin hoi giyé de. Ín hoóde hoóde age zaiyóre hoóde bodoli giyói, age zaiyóre military zomanar maze aiyóre de asé, ín bodoli félaiye. Hoóde hoóde age zendilla accíl, endilla gorí félaiye de, e decor kanun mozin. Dec yiánor kanun mozin. Yiánor kanun mozin hoóde yián ki hoó zano né? Border hañsar maze zin ekuli asé, okuli asé, ekuli ze koum, ekuli koum. Bormar ekuli koum. En hoito zadde, hotá buijjó né? Tóile Bangladecor ekuli asé de Bangali, íno Bangali. Te ítara Rohingya ekkán manúic nam hoiye buli ítara mon mani yián hoóde, ya diya gil de, en hoito zadde. Yián temporary ítarar moksod loi diya gil de, ó mujahid ókkole surrender goráibolla. Hotá buijjó né mor báiyain? Hondilla ferot bas, hondilla duk abar deikó né? Biri báiyain hoódde. Te iín eri koumore genocide goráiye de. Iín gom hotá honodin hoibo? Te etolla muúmike Rohingya to uciyar ówa foribo, ó Rohingya ókkol. Moge e cómot hoilé yó tuáñrare hók di, folana di, dosana di, hoilé iín mani no fariba. Dekón né? Iín hagos fana sáte añí hagos iín foijjí. Iín añí foriyóre tuáñrare megor dilam tokriban. Aung Gyi zomanar maze Rohingya ókkolor hátiyar dóijje partire, mujahid ókkolore surrender gorar cómot mujahid ókkole ende mela mari surrender no gora. Rohingya koumore Rohingya koum hoi man. En hoi surrender goráiyore, meiyo krai hoire ekkán zagar nam uddó dil. Iín hondilla ferot bas. Iín bekkún hári loiyé de dukabaz ókkol, dukabazi goijjé, bari jiti gela hoibar né? Bana sirif ítara hotár uore, honokkán gobáca ki no rakí, UN or muúntu zaiyóre habor suna no goríyore, ítara hátiyar dháilli de, yián óilde golot. Te muúmike endilla golti no goijjó bazi ókkol. Inti soba ókkol cíko ya, inti soba ókkol cíko. Yar agor murubbi ókkole gorí gil Rohingyalla ham. Ei munafek, ei zalem ókkole hotá hín no raké de. Buijjó né? Etolla aijjó hoóidde bazi ókkol, Borma ók, Mog ók, añárattú thaimor uore dóri lowa foribó. Solore mutibar cómot dóra fore hoó de, ekkán Rohingya zubanor maze mesal asé de, iín Kuran kitabor hotá no óileyo, hádis Kuranor hotá no óileyo, hín dhoóñr dhoóñr buzurg ókkole hoóide hotá. Hé zobanar maze leháfora no zainto maincé. Hín ítara lekfé lot faiyóre, hín mesal ókkol hoóide, hín ekkán ekkán mesal, Ehónor zomanar maze ekkán en beci no, no, dami. Hotá buijjó né? Kitabor hotá no hoileyo. Buijjó né? Etolla hoóidde bái ókkol, sóolore mutibar ottót maze dóra foré. Noóile lon no óibo duñrai. Dehón na hálot hondilla. Hé zomanar murubbi ókkole ende surrender no gorá. Koum onan Rohingya hoi mani óre habos ókkol sáñte goijjé, lekin ei habos ín ítara no mane. Ítarar moksod yián no accíl. Rohingyare Rohingya dibar moksod no. Ítarar moksod óilde, ítara ze hoók, Rohingya hoók, Fuangya hoók, ze hoók, ítara hoódde yián mani sátolla, añárattú átiyar dóriya party lama bála foribó. Engori ore dúka diyóre ítarare Rohingya koumor mujahid party de surrender goráil di. Hotá buijjó né? Te hotá ín ki niya nile yirwa. Etolla hoóidde muúmikká golti hín no goijjó bazi ókkol. Zedukkune Mogore support gorór, military hókumotore support gorór, hók agottú hagos no táke duniyar moddé dóri lafá laiba. Toi baade refugee faraiba de. Ende Arkanor zomin hodor no diyo bazi ókkol. Ín beci dhoóñr dhoóñr dúka baz ókkol. Ín beci dhoóñr dhoóñr zalem ókkol. Ekzonottú ekzon Mog, ek nombor zalem, dui nombor zalem Borma military hókumot. Buijjó né? Ín dhoóñr dhoóñr zalem ókkol. Ínor hátor maze zodi repatriation ówa foré hoilé, ó Rohingya ókkol, mela maze no óiba. Ítarar fúañti sáñt dite yó. Rohingyare Rohingya hoiyóre duniyar moddé hagos no gorí, gobá hísabe duniyai gobá rakí, engori ham goríba de. Buijjó né mor báiyain? Ende mela mari ham goríbar okto giyói. Añára yar age bout bar gol hái. Etolla hoóidde úciyar ó, ó Rohingya ókkol úciyar ó, gúm no táikko. Parliamentottú, Amerikar Londonottu faisala goijjé de Bormalla buliyóre 121 miliyon dholar dibolla. Amerikar Londonottu faisala goijjé hoór. Amerikar Londonottu faisala goijjé de Bormalla buliyóre 121 miliyon dholar dibo, hín hon hon zagar maze estemal goríbo, hín ó ekbar hoói diyé. Ere bútore átiyar sára zin CDM gorér, ínolla de decór maze federal democracy aníbolla buli zine kucíc gorér ítaralla, PDF ókkol asé de ítaralla, hás gorí Rohingyalla buliyóre 1 miliyon ere bútottu, Rohingyalla buliyóre 1 miliyon. Hín dase part part goríyóre hoói hoói diyé, bekkúne kula hali milai 121 miliyon dholar Borma muluk maze dibolla Amerikar Londonottu faisala goijjé en hoódde. Tóile mor murubbi ókkol, ehón buzá foredde, edda hottú Min Aung Hlaing military hókumotolla ICJ court-or maze de asé case soler, genocide-or case, Rohingyar mosola. Ar edda hottú Amerika yó de military hókumotore felaiyóre decór maze democracy aníbolla zará kucíc gorér, ítaralla buliyóre zedún modot lage, ekkuare Amerikaye diyé diya. Ar edda hottú Rohingya ókkol, Rohingya ókkolla buliyóre, ze Rohingya refugee lla buliyóre asé, ítarar mutale zedún, mane ham ókkol gorá foré Rohingyalla, hín goríbolla yó 1 miliyon. Buzón né? Tóile emotto Amerikar plan, mane ar dila gorí félai diyé. Tóile ebar buzá foredde mor murubbi ókkol. Edda hottú military hókumot Min Aung Hlaing olla de asé, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre ICJ court-or maze mamala soler. Héçe military torfóttu zaiyé de ítara ulda sida bout dilla hoibo, ín yar age hoilam. Ín no fúnibo héçe. Edda hottú Rohingyar genocide-or mamala ICJ court-or maze soler. Ar edda hottú Amerikaye 121 miliyon dholar Bormalla buli diyé de, ín halla diyé de, zará héçe PDF ókkol gorér, military khilaf abas ókkol tuille, átiyar dóijje party ítaralla, CDM gorér ítaralla, ar hás eton Rohingyar zin mosola asé, refugee ókkolor, ítaralla 1 miliyon hás hoói diyé. Ére hon hon dame hodún hodún dibo, híyan ó hoói diyé. Yar baade hás eton NUG Hawaii hókumotolla hás eton. Ín dibo de, ódode NUG Hawaii hókumotor under-e dibo de, yián dehá zar. Buzón né? Te añí yar age yó ekkán icára gorí hoilam de asé onorare. Military hókumotore honó halotor maze Bormar maze thoito no dibo. Buzón né? Military re duniyai mani no loibo, íba Bormar hókumot en hoiyóre. Mamala íbar maze, sakka gúri aiyé de íbar maze. Military hókumotore félai dibo hámaha. Ere chance or maze dehá zadde NUG Hawaii hókumotore duniyai de asé accept goribo Bormar hókumot hoiyóre. En mikká lage na. Añáttu endilla óiye behón lage. Tóile ere zin ham ókkol óiye Amerikar torfóttu plan guri aiyér. Íbar maze dehá zadde military hókumotoró noraibo. Ar Mog bagi ókkole zine kobza goijje, Mog kobza goijje hoiyóre de asé tara Mogor dec banaite sar, ino honodin ói no aibo, óito no dibo. Ódode hókumot Bormar óibo, military hókumotore, hókumottu tokto ulot gori di, NUG hókumotore aniyóre de asé, ere hókumot buli hoiyóre duniyai accept gori, Rohingyaró ítarar átor maze repatriation goraibo de héndilla dehá zar. Buijjó né, mor báiyain, Allar hañsé dua goró. Añára Rohingya koumottú ki laf de, añárattú dec alok gorá foredde no. Añárar hók saidde, añárar hók zeén tará hári loiyé, dhahañt ókkole. Añárar hók yián wafes diyóre, añárar zaga zomin, añárar ziníc nuksan goijjé, añára híin saidde, añárar decór maze, añárar Arkanor maze zai, oinno oinno koumor dóilla, uggwá azadi zindigi Rohingya ókkolor aidde nosol nosol, azadi zindigi guzar goríbolla saidde, gulamittú azad óibolla saidde. Añárattú yián laf. Hotá buzó né mor bái? Ehón chance or maze dekídde NUG Hawai hókumot Bormar mani aiyédde agami hókumot bonibar endilla Allah Allah ói aiyédde, Amerikar torfóttu gúri aiyédde endilla dehá zar. Baki Allahu alam. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.